بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Тахана, Дала мукъалахь, вайн массарна пайденна хир долчу цхьа хьадис хьахор ду вай. Дамдам ибн Джавс бохучо, Ямамат бохуш хиллачу меттера хилла волуш волу, цо дуьйцу. Ша цхьана дийнахь пайхамар маьждиг чу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, чу вара боху ша. فإذا أنا بشيخ مصفر رأسه. Ткъа ша чу а ваьлча, шена гира хьуна цхьа шайх вара оцу чохь боху, воккха стаг вара оцу чохь. Шен корта басар бина болуш, можа басарций, къежбелла болу корта можа басар бина а болуш, براق الثنايا, шен хьалхара цергаш шарура кӀай йолуш, къегаш кепара кӀай йолуш. معه رجل أدعج جميل الوجه. Цуьнца охьахиъна Ӏаш цхьа жима къонах вара хьуна боху, кӀарура Ӏаьржа бӀаьргаш болуш, хаза юьхь-сибат долуш. فقال الشيخ, тӀаккха оцу шайхо элира боху шега: يا يمامي, аьлла. ХӀай, Ямаматера верг, элира цо цуьнга. Ай, и цуьнан бухера юрт цӀе а яьккхина, Ӏаш волчу мехкан цӀе а яьккхина: يا يمامي, хӀай Ямамера дерг, تعال, хьаволахь, аьлла цо цуьнга. И шена тӀе а кхайкхина, элира цо цуьнга: لا تقولن لرجل, ахьа цхьанне дега алаланне ма алалахь, цкъа а, لا يغفر الله لك, АллахӀ Дала хьуна гечдийр ма дац, ма алалахь, аьлла цо. والله لا يدخلك الله الجنة أبدا. Валлахи, хьо Дала цкъа а ялсамане вохуьйтур вац, ма алалахь, аьлла цо. Ай, оцу кепара ши дош а хьайн багара цхьанне де хьокъехь ма далийталахь бохург ду-кх иза. قلت, ткъа ша элира боху, оцу Дамдам бохучо, хӀара хьадис дуьйцуш волчо боху, ша элира: ومن أنت يرحمك الله؟ Ва Дала къинхетам хьоьх баьрга хьо мила ву, аьлла, хаьттира цо цуьнга. قال, вукхо элира: أنا أبو هريرة. Ша Абу ХӀурайрат ву хьуна. Ай, пайхамар асхьабех, оцу пайхамара хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар дукха хьадисаш дийцина верг ву-кх и асхьабаш юккъахь. Пайхамарна улле хӀоьттина а лелла, шен дахар когаш кӀел а диллина, и пайхамар лелийнарг аьлларг вайна хьакхачо гӀерташ, инзаре дукха хьадисаш дийцина-кх цо. أنا أبو هريرة, ша Абу ХӀурайрат ву хьуна, элира цо. قلت, ша элира боху тӀаккха Дамдам бохучо: إن هذه لكلمة يقولها, и дош أحدنا, тхох цхьамма ала ма олу и, аьлла цо. Шен цӀахь болчаьрга, ай, шен чохь болу, хӀусам чохь болчаьрга, зуда хилийла, кхиъ хилийла иза, أو لخدمه, я шен чохь болуш болу хьадалчаш буй, болх беш болу, оцаьрга олу цхьамма, إذا غضب عليها. Ша царна оьгӀазвахчу хенахь, оха цхьамма олуш хӀума ма ду и, элира цо боху. Ай, ша оьгӀазваханчохь шен чохь болчаьрга, шен белхалошка хьаьнга дӀаолуш хилла-кх цара. Массара олуш ца хилахь, нахана юкъахь лелаш хилла хӀара ду-кх церан иза. قال, тӀаккха Абу ХӀурайрас элира боху: فلا تقلها. И ахь ма алалахь. إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шена пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира хьуна: كان رجلان. Ай, элчано дуьйцу, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха Бану Исраилех дӀабахана хиллачарах ши стаг вара боху, متواخيين, ай, вовшийн дуьхьал вежаралла лелош, накъостий бара уьш боху. Юххера доттагӀой хилла-кх уьш. أحدهما, боху цо, مجتهد في العبادة. Цаьршиннах цхьаъ чӀогӀа Далла гӀуллакх дарехь къахьоьгуш вара-кх иза, Ӏибадат деш стаг вара и боху. والآخر مذنب, амма шолгӀа накъост, иза къинош деш стаг вара и боху. Шегара Ӏад ледарлонаш юьйлуш хилла-кх иза. فأبصر المجتهد المذنب على ذنب. Ткъа цаьршиннах Ӏибадатехь къахьоьгуш хилла волу дика верг эр ду-кх вай цунах. Оцу дикачунна и къинош деш верг гира боху, цхьа къа деш волуш. Муьлхха къа хилийла иза. فقال له, элира цо цуьнга тӀаккха: أقصر, Юхавалахь цунах аьлла. Сацадехьа ахь дийриг. Юхавалахь, дитахь. فقال له, тӀаккха вукхо элира боху, къинош деш волчо: خلني وربي, аьлла. Витахь ша шен Деле, аьлла цо цуьнга. Ай, оцу Ӏибадат деш волчуьнга. قال, тӀаккха боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: وكان يعيد ذلك عليه ويقول, хӀара дикачо вукху вочуьнга юха-юха алара боху. Ша тӀе нислучу хенахь алара цо цуьнга, юха даладора цо цуьнга. ويقول, вукхо алара тӀаккха дуьхьал: خلني وربي, алара цо, витахь ша шен Деле олий, ай, ма гӀертахь шен коча бохург санна, и тӀаьхьара ваккха олуш хилла-кх цо, Ӏадвитахь ша олий. حتى, боху, وجده يوما, оцу дикачунна хӀара къинош деш верг цхьана денахь карийра хьуна боху, على ذنب, цхьа къа деш волуш вара и боху. فاستعظمه, хӀо дикачунна и цо деш долу и къа гӀуно доккха хийтира цуьнан иза. Къаркъа молуш хила хилийла иза, я зина деш хила хилийла иза, я кхидерг деш хилийла иза. Муьлха делахь цхьа къа деш волуш хилла иза. И цо деш долу къа дукха гӀуно доккха шена хетарна, хӀо дикачо аьлла-кх: ويحك أقصر, хьо дакъаза ма валарг юхавала. قال, вукхо элира: خلني وربي, витахь ша шен Деле. Ай, шений шен Даллий юкъахь йолу меттиг Ӏадитахь, бохург ду-кх цунна иза. أبعثت علي رقيبا, аьлла цо цуьнга. Хьо ву шена тӀехӀоттийна ма вац хьо тидам бе аьлла, элира боху цо цуьнга. فقال, вукхо элира тӀаккха: ай, и Ӏибадат деш волчо, и дикачо, диканиг де олуш ву и цуьнга, вониг ма де олуш ву и цуьнга. Бусалба стагехь хила дезаш долу гӀиллакх ду цо цуьнца лелош дерг. فقال, тӀаккха вукхо элира боху: والله, Делан чӀагӀо а еш, дуй бууш аьлла-кх цо: والله لا يغفر الله لك أبدا. Валлахи, хьуна Дала цкъа а гечдийр ма дац хьуна. أو قال, я элира цо: لا يدخلك الله الجنة أبدا. Дала шен ялсамане цкъа а вохуьйтур ма вац хьо аьлла, хаьддина элира цо боху цуьнан хьокъехь. فبعث, боху дӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шина стагана Дала малик дахийтира, فقبض أرواحهما, церан шинне синош дӀаийцира. فاجتمعا عنده, боху, جل وعلا. ТӀаккха и шина накъост Далла хьалха дӀахӀоттийна хьавалира и шиъ боху. فقال ربنا, тӀаккха вай Дала элира боху, للمجتهد, оцара шиннах Ӏибадатехь къахьоьгуш хилларг вуй, диканиг: أكنت عالما أم كنت قادرا؟ Хьо хууш вара? Ай, ша гечдийр ду дац, ша ялсамане вохуьйтур ву вац хууш вара хьо? أو كنت قادرا, я ницкъ кхочуш вара хьо, цуьнан геч ца дайта, я ялсамане ца вахийта? على ما في يدي, аьлла Дала тӀаккха. Шен карахь долу хӀуманна ницкъ кхочуш вара хьо аьлла. أم تحضر رحمتي على عبدي؟ Я хьо шен къинхетама шен лайна гатбан гӀерташ вара хьо? Ай, шен къинхетам оцу шен лайнах дӀахадо гӀерташ вара хьо, элира боху цуьнга Дала سبحانه وتعالى. ТӀаккха Дала элира боху: اذهب إلى الجنة, аьлла. ДӀавало ялсамани чу гӀо, элира боху цо цуьнга. Ай, къинош деш волчуьнга, къинош деш хилларг варий, гӀалате вуьйлуш хиллачуьнга элира: اذهب إلى الجنة, дӀавало ялсамани чу гӀо, يريد المذنب, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къинош дерг вара цуьнан лууш верг. وقال للآخر, вукхунга элира боху Дала тӀаккха, ай, и къахьоьгуш хилларг варий оцуьнга: اذهبوا به إلى النار, дӀавига и жоьжахате, элира боху. فوالذي نفسي بيده. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху тӀаьххьаренна чӀагӀо еш боху цо: فوالذي نفسي بيده, шен са карахь долчунций чӀагӀо ма йо ша. Ай, оцу АллахӀ Делаца سبحانه وتعالى чӀагӀо ма йо ша. لتكلم بكلمة أوبقت دنياه وآخرته. И диканиг варий, валлахи, хьуна цкъа а Дала гечдийр ма дац, валлахи, хьо Дала ялсамане вохуьйтур ма вац аьлла, хаддош аьлла верг варий, Эцуьнан хьокъехь пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шен са карахь долчунций чӀагӀо ма йо ша, багара дош ма делира цуьнан, цуьнан дуьне а, цуьнан эхарт а хӀаллакдеш. Цуьнан дуьне а, эхарт а шиъ а доьхна дӀадоккхуш кепара багара дош ма делира цуьнан», бах. Ай, оцу хьадисехь лууш долчунах хӀун ду хьуна аьлчи, Ӏибадат деш верг Ӏибадатах вухто гӀерташ хӀума дац хӀокху юкъахь дерг. Цхьанна и дагадагӀахь, къахьегна пайда ма бац аьлла ма хетахь цхьанна. Къинош деш верг, делахь хӀара-м шен гӀуно дика Ӏаш ма ву аьлла хоьтуьйтур долуш, я хьайн къинош дӀаде ахь, хьуна всё равно ялсамане хир ю хьуна, аьлла, и син паргӀат воккхуш хӀума дац хӀокху хьадис юкъахь дерг. Кхузахь гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, муьлхха вайх лай верг, шен гӀуллакх доцучу метте хьалаийвалар, оьрсийн маттахь компетенция олуш дош ду-кх массарна а вайна дойуш. Хьайн карахь доцуш долу хӀума дуй, оцу хӀумане хьо хьалагӀертар, и хӀума хьайн багара ахь далийтар, и гӀуно чӀогӀа мегарг ца хилар гойту хьо. АллахӀ Дела ву, субхьанаху ва таӀала, халкъ кхоьллинарг. АллахӀ Дела ву, субхьанаху ва таӀала, адамаш ша дерриге а хӀокху дуьнен чу хьагулдинарг, кху чуьра дӀаоьцур дерг. Со хьуна тӀехь эла вац, и хьо суна тӀехь эла а вац. Суна гечдайта, я суна геч ца дайта. Хьуна иштта дӀа геч ца дайта, я хьо жоьжахате вахийта ницкъ кхочур болуш со вац. Хьенан карахь ду и гечдар, хьенан карахь ду и къинхетам бар, хьенан карахь ду ялсамане, жоьжахате вахийтар аьлчи, дера ду АллахӀ Делехь, субхьанаху ва таӀала. Вайна хаьа, Дала гечдийр доцуш долу къа хӀун ду? Иза Делаца накъост лацар, Далла инкарло яр, Делаца керстанал дар, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, гечдеш доцуш долу къа ду-кх иза. Керстаналлий тӀехь вуй вайна хууш цхьа стаг валахь, оцуьнан Дала гечдойла эр дац вай. И бусулба кешнашка дӀаволла йиш яц бусулба нах санна. Амма Дела цхьаъ веш вевзаш ву и стаг. Бусулба нахана юкъара бусулба стаг ву иза. Бусулба нехан диканехь, вонехь бусулба нахана гуш волуш, Дела цхьаъ варций, пайхамар бакъварций вевзаш и стаг валахь, оцуьнгара цхьа къинош дуьйлар аьлла, я цуьнгара цхьа ледарлонаш юьйлар аьлла, вай бакъо яц оцуьнан чаккхена тӀе могӀара детта бохург ду иза. Вайна ца хаьа, кхана цуьнан чаккхе муха хир ю, вай мел даккхий Ӏибадаташ деш вай нах далахь, дено сарра цо маьждиг чуьра ара а ца довлуш, сужудехь Ӏаш вай нах хилчи а, валлахӀи, ца хаьа вайна, вай кханалера чаккхе муха хир ю цхьана а дена. Цундела вай карахь дерг хӀун ду хьуна, бусулба стаг веллехь, керста варий иза? Вацара, Дела цхьаъ веш стаг вара иза. Нахана юккъехь шен ледарлонашций вевзаш и стаг хиллехь, хьуна цуьнан, Далла юккъехь йолу меттиг ца хаьа, я хьо и Делан къинхетам цуьнга гатлур болуш вац, я Делера гечдар цуьнах юхатохалур долуш вац, я и Дала ялсамане вохуьйтуш даьлча цуьнан хьалхара неӀарш дӀачӀагӀлур йолуш вац, я и теттина жоьжахате вахийта хьан ницкъ кхочур болуш бац. Хьан декхар хӀун ду хьуна аьлчи, делахь дуьне диъ ваьлла-кх иза. Дала, субхьанаху ва таӀала, гечдойла цуьнан. Ледарло яьлла хир ю-кх цуьнгара. Сайна догӀучу къинтӀера а велла-кх со цуьнан. Дала къинхетам бойла цуьнах, Дала гечдойла цуьнах, алар и ду-кх вай декхар. Ӏарбош юкъахь хилла болчу, хийла духӀат бохуш бойуш, жайнашкахь буьйцуш болуш, терхьангахь бойзуш болуш хилла дуккха нах бу церан. И духӀат бохуш берш уьш муьлш бу хьуна аьлчи, хьекъална чӀогӀа болуш, и хьекъал ирий долуш, шайгахь шортта Ӏилма а долуш, мотт говза а болуш, цхьана стаг къовсал волавелча, кӀеле вуьтур воцучу кепара цхьа хьекъал долуш нах хилла уьш. Оцарах цхьамма боху: «ВаллахӀи, цхьана дас кӀелвитар ма вацара ша, и цхьа зудабер доцучо», — аьлла. Цхьа жима зуда йохуш а, коьрта тӀе диллина шун долуш. И дохьуш йохуш яра и боху. И шунна тӀехула дӀакъевлина дара боху, тӀехула тесна хӀума а йолуш. ТӀаккха ша элира боху цуьнга: «ЙоӀ, оцу шун чохь ерг хӀун ю хьан?» — аьлла. ТӀаккха вукхо элира боху: «Ша цуьнан тӀехула тӀаккха шаьршо хӀунда тесна?» — аьлла цо цуьнга. Ай, хьоьга и дуьйцур долуш хилча, ша и дӀа хӀунда къевлина? Вай дуьйцуш долчунах хьаэца пайда хӀун бу хьуна аьлча, муьлхха дӀакъевлина долуш долу хӀума, къайладаьккхина долуш долу хӀума ма гӀерталахь и делла. Ма гӀерталахь стаг юьхьӀаьржа хӀотто. Ма хетталахь шен чу а вахана къайлаха дӀа а къовлавелла, масалан, цхьа къа деш волуш и стаг валахь, цуьнан тӀехула чу а валий, и юьхьӀаьржа хӀотто ма гӀерталахь бохург ду цхьаъ. ШолгӀаниг, хьайна цхьа адам дойуш далахь, цуьнан хьайна ца йойуш йолу юьхь юй, и леха ма гӀерталахь бах. Хьайна цуьнан гуш ерг юй, оцунах тоам бай Ӏад Ӏелахь. Цуьнан хьайна ца гуш йолу юьхь ма лехалахь боху оцу стеган хьокъехь. Кхачам белахь, цо нагахь шен къайладаьккхина хӀума далахь, дӀакъовлавелла и валахь, хьулвелла и валахь, кхачам белахь, цо хьан лерам билла хиларх хьоьх и къайладаьккхина. Хьуна и ца гойтуш, хьоьх дӀа а къовлавелла, цо хьан лерам бина хиларха кхачам белахь боху. Шен дика йолу агӀо хьуна гуча а яьккхина, шен хаза йолуш йолу юьхь хьуна гуча а яьккхина, гайта а гайтина, и цо динчунаха тоам белахь. Ткъа вайх мила ву шен ледарло йоцуш? Вайх мила ву шен цхьа гӀу агӀо боцуш? Вайх мила ву, делахь хӀара хӀума нахана соьгара ган ма гахьара-кх аьлла доцуш мила ву вайх? Вайх мила ву? Хийла хир ву-кх вайх стаг, нахана хьовха, шех яьлла йолу ледарлонна шена хьалха ша шех эхь хеташ, хийла къинош дина хир ду-кх вай. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала гечдойла вай ледарлонашна. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала къинхетам бойла вайх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла а деана: «من ستر مسلما», бусулба стаг къайлаваьккхина верг. Ай, цуьнгахь цхьа ледарло гиначу хенахь, и гӀараваккха сих ца велла-кх хьо, и гучуваккха сих ца велла-кх хьо, муьлхха а и хьуло гӀиртиний хьо, къематденахь, хийла халкъ юьхьӀаьржа хӀуттучу денахь, ахь хьайн бусулба стаг хӀокху дуьнен чохь хьулвар бахьана долуш, хийла хьан юьхьӀаьржо къематденахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьан хьулйийр ю хьуна, хьо юьхьӀаьржа ца хӀоттош. Тахана гӀуно чӀогӀа, оьрсийн надан актуальный ду и хӀума. Вайгахьа телефонаш дукха яьржина хилар бахьана долуш. Вай цхьаьнгара цхьа ледарло ган ма гинна, ву-вац а ца хууш волу цхьамма и къайлаха снимать вой, хӀара дуьне мел ду дӀавохуьйту-кх иза. Массарна а цо динарг довзийтархьама. И юьхьӀаьржа хӀоттаван, и гӀараваккха, и бехван, и сийсазван. И санна долу хӀумаш гӀуно чӀогӀа мегар доцуш хӀумаш ду. Ай, халкъ дуй, адамаш дуй, оцарах и халкъ вовше къинхетам беш ца хилахь, вовше лардеш ца хилахь, вовше ларам беш вай ца хилахь, вовше ледарло хьулъеш вай ца хуьлий, валлахӀи, цхьа де тӀедогӀур ма ду. Хьо юьхьӀаьржа а хӀуттуш, оцу юьхьӀаьржонан чам ахь баккха а боккхуш, кхинаш юьхьӀаьржа хӀиттош хьо лелаш хилахь, и санна цхьа де тӀе а деана, оцунна къаьхьа болу чам Ӏовша герга ма ду ахь, къематденахь долу хьесапа хьо дохко а ваьлла, я хьо хьайна тӀехь хьакъ долуш болу нах ахь къинтӀера баьхна хӀума а дина хӀума ца дахь, хьо къематденахь хьесапе озаван герга а хир долуш. ШариӀато билгалбина болу барамашций, Ӏилманчан, говзанчан, шариӀат дойуш болчу нахана, Ӏеламчу нахана дойзу и дозанаш, барамаш, хӀума билгалдан дезачохь, хӀума нахана юкъахь таӀзар дан дезаш, ца дезаш йолу меттигаш царна йовза. Амма дукхахболчу Ӏамматехь болчу нахана дойуш дац и хӀумаш. ТӀаккха массо а хӀума а дуьхьал гучудаккха дезамаш лелаш хуьлу цхьаверг. И санна дерг дуьненахь мегар долуш дац. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала юьхьӀаьржонах лардойла вай дуьненахь, эхартахь. اللهم استرنا فوق الأرض. Везан Дела, хӀокху лаьтта букъа тӀехь тхо долчу дехачу заман чохь хьулде ахь тхо, юьхьӀаьржонах ларде ахь тхо. واسترنا تحت الأرض. Везан Дела, оцу лаьтта буху тхо дирзинчу хенахь хьулде ахь тхо, ларде ахь тхо. Кош Ӏазапах лардеш, везан Дела. واسترنا اللهم يوم العرض عليك. Къематденахь дерриге халкъ хьайна хьалха дӀахӀоттийначу дийнахь, везан Дела, хьуна хьалха хьан халкъ хьалха тхо юьхьӀаьржа хӀуьттур долу хӀуманах, тхан ледарлонашех, тхан къиношех тхо хьулде ахь. Тхуна гечде ахь, везан Дела, хьо теш хӀоттаво оха, хьо чохь мел долу халкъ теш хӀоттадо оха. ХӀо таханлера сийлахь долчу денахь, везан Дела, хӀой тхайн дегнаш чуьра, хӀо тхайн маттехула хьалтухуш мохь бу оха хьоьга, я АллахӀ. Оха мел дина долу къин, везан Дела, гечде ахь, тхуна дохко дойла-кх тхо. Везан Дела, оха тоба до хьоьга, оха гечдар доьху хьоьга, оха мел дина долу доккха къинах а, оха мел дина долчу жимачу къинах а, оха мел дина долчу дезачу къинах а, оха мел дина долчу гӀийлачу, жима долчу, сийсаз долчу къинах а гечде ахь тхуна, я Раббал Ӏаламин, валхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин.